Kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Bene wacu dusange ukwemera muri Yezu Kristu, ndabaramukije mw'izina rya Yezu Kristu nitugire Kristu. Turasabikanya ijambo ry'Imana dusanga muri Bibliya mu gitabo ca mwene Siraki ku kigabane cyaho cya 18 guhera ku karongo k'8 kugeza ku ka 14. Ijambo ry'umutwe twisunga riravuga ngo umuntu ntaco amaze. Umuntu ni iki? Akamaro kiwe ni akahe? Iciza ciwe ni ikihe? Ikibi ciwe ni ikihe? Umuntu naho yomara iminsi myinshi ntarenza imyaka 100. Kujya kwima ry'amazi rivuye mu kiyaga canke agatete k'umusenyi niko iyo myaka imeze, uyigereranije n'ubuzima budahera. Nico gituma umukama yihangana akabahunda imbabazi ziwe. Arabona kandi arazi ko akaga barimwo ari kabi, nico gituma agwiza ikigongwe ciwe. Imbabazi z'umuntu zerekeye mugenzi we, ariko imbabazi z'umukama zerekeye igifise umubiri cose. Arahanura, akarera, akigisha kandi akagarura nk'uko umwungere abigira. Agirira imbabazi abitwararika indero n'abahurumbira ingingo ziwe. Bene wacu muri Yezu Kristu, iri ni ijambo ry'Imana. Dushimira Imana. Haleluya, amen, haleluya, haleluya, amen, amen. Bana b'Imana, turazirikana ahantu hari ijambo ry'umutwe rikomeye rivuga ngo umuntu ntaco amaze. Umuntu akubwiye ko ataco umaze mwokwiruka. Nanje umuntu niyombwira ngo ntaco maze, ariko ijambo ry'Imana rirabivuga. Reka twumve impamvu mwene Siraki abivuga, abitwigisha. Ijambo riravuga ngo ry'umunani riravuga ngo umuntu ni iki? Ariko kabaza umuntu ni iki? Nawe wibaze, nanje ndibajije kuko ni Bibiliya itubaza. Umuntu ni iki? Wowe uri iki? Je ndi iki? Akamaro kiwe ni akahe? Akamaro kanje nakahe? Akamaro kawe nakahe? Akamaro k'umuntu nakahe? Iciza ciwe ni ikihe? Iciza cy'umuntu ni ikihe? Ikibi ciwe ni ikihe? Ikibi kiwe ni ikihe? Kabaza katubaza iciza cy'umuntu ni ikihe? Ikibi cy'umuntu ni ikihe? Umuntu ni iki? Umuntu ni iki? Dusobanukirwa tubandanije. 9 hakavuga ngo umuntu naho yomara iminsi myinshi ntarenza imyaka 100. Imana idutabare cyane. Bana b'Imana, ahantu rero harakomeye cyane. Uhibaze, nanje ndahibaze. Ni wabona na mugenzi wawe uzumwibutsa aka karongo, uzumwibutsira ijambo riri muri Bibiliya ngo umuntu naho byomera gute ntarenze imyaka 100. Bana b'Imana, hari abo wabuzi bamaze imyaka 100 canke bayirengeje, bariho bake babaho. Ndibuka ko nkiri muto hariho umukecuru bahora bavuga ko afise imyaka 102. Kiriya gihe bariho, ariko bana b'Imana, bene abo bantu barenze iyo myaka 100 ni bake cane mw'isi nzima. Uwogenda mu Burundi nk'ubu akarondera abantu bafise imyaka 100, ndazi mu Burundi bwose ko atabantu 100 yuhasanga mu miliyoni zingahe z'abarundi. Nta bantu
nta bantu 50 yobona mu Burundi buzima bafise imyaka 100. Rero bana b'Imana murumva ko ni inyigisho ikomeye cyane kwibaza mbega je ndiki nirata mu biki kuki nitwara nk'ubuzopfejo kuki nitwara ngo menye ati ubuzima bwanje buzorangira umwanya wari wo wose hejuru y'ibyo reka nubahe bagenzi banje reka nubahe Imana. Rero tugasubiremo k'icenda akavuga ngo umuntu naho yomara iminsi myinshi ntarenze imyaka 100. Umuntu ngo naho yomara imyaka myinshi ntarenze imyaka 100. Ni bake babaho mu isi, nukuri ni bake babaho mu isi barenze imyaka 100. 10 akavuga ngo kujya kwima ry'amazi rivuye mu kiyaga canke agatete k'umusenyi niko iyo myaka imera uyigereranije n'ubuzima budahera. Ima ry'amazi rivuye mu kiyaga canke riguye mu kiyaga ntacyo ntiwomenya ngo havuyemo amajyamazi. Oya, ikiyaga kiguma cyuzuye canke se agatete k'umusenyi nawe ukuramwo intete 10 z'umusenyi, umusenyi uguma ubona ko kiri wa wundi uguma wuzuye. Mugabo ubuzima budahera baca batubwira rero ati ubuzima budahera nibwo twari dukwiye guhahamira no gukorera no kubaha, kuko igihe tuzoba twavuye mu mubiri wo mu isi, twavuye mu isi tugatorana ubuzima budahera tukabana n'umukama Yezu, tuzobaho imyaka n'imyaka tunezerewe, imyaka yo mu isi y'inyanja yo ku musenyi, umusenyi, imyaka mbega umusenyi ni mwinshi cyane ntawo uharura. Amazi yo mu kiyaga ntawo yapima. Ubuzima budahera buzoba budahera, tuzoba tubayeho muri paradizo, tuzoba tunezerewe. Ariko ntabwo ari gupfa kuronka ubwo buzima budahera, umuntu arabukorera. Ariko iyi nyigisho iraryoshe cyane, turakomeza twumve icyo umukama bivuga ko n'ingene dukwiye kubyifatamo. Reka dusubiremo aha ku 10 havuga ngo kujya kwima ry'amazi rivuye mu kiyaga canke agatete k'umusenyi niko iyo myaka imeze uyigereranije n'ubuzima budahera. Ubwo rero twihatire kuzogira ubuzima budahera, kuko imyaka 100 ni mikeya abana b'Imana. Imyaka 100 ni mikeya cyane. Rero ntidukangwe n'isi isayangana ngo twirengagije ko ari isi shasha canke hari ibyiza biri imbere bisumba ibyo twidagadura mu ngaha mu isi. Rero duharanire kubaha Imana kugira ngo iyo myaka 100 mike iyo ngaha tuyigwize n'ubusa, ahubwo duharanire kugwiza imyaka myinshi tuzogira mu munezero. 11 akavuga ngo nico gituma umukama yihangana akabahunda imbabazi ziwe. Imana iduhe gutahura cyane ngo nicyo gituma Imana yihangana mukaduhunda imbabazi zayo. Bana b'Imana, atari imbabazi z'Imana ijuru kuginjiramo byozotugora pe. Rero imbabazi z'Imana nguko ducumura siku Imana iduhana. Rero Imana irazi intege nke tubamo hano mu isi, niyo mpamvu iguma ku ntebe y'imbabazi ivuga iti uwo ari we wese akeneye amahoro naza asange, naze ndamuha amahoro. Ibicumuro naho byoba bimeze gute ndakugirira imbabazi, ariko uze wibuka ko atamunezero w'imyaka myinshi ufise mu isi
uharanire kwama mbega witeguye cyane se kwama mu ntebe ya penetesiyo, kwama nyene wihanye, kwama uri kurigaya. 10 haravuga ngo arabona kandi arazi ko akaga barimo ari kabi, nico gituma agwiza ikigongwe ciwe. Ngo Imana irabona akaga turimo, irabona ingorane dufise mu iyisi, ngo nico gituma Imana itugwiza ku imbabazi zayo. Imana irazi ko Satani yayinani ikayihenurira hamwe isi. Imana irazi ko Satani iguma itubesha uko ishoboye kose, ariko kandi tutirengagije ko Imana yamirikira tubwira ati genda neza, reka gukurikira Satani, nkurikira ingo mu nzira nziza, ingunyegere ndi muvyeyi wawe, ndagukunda, ndakurinda Satani n'abadayimoni, ndakurinda inyoshambi. Rero Imana irazi ko mu iyisi dufise mu imyaka mikeya hari byinshi bitubesha bituma tuva ku Mana. Mugabo Imana ikavuga iti mwana wanje, nubwo bimeze uko ntuje kure, ingo mwana wanje ndagukunda. Aricyo gituma Imana yemeye kuva mu ijuru ikaza mu isi, ikishushanya n'abantu, ikemera ego mu mvugo nziza canke sitomoye, Imana igatuma umwana wayo Yesu Kristo Yesu akaza mu isi, akemera agasangira amateke natwa, agasangira inzoga n'abanyabyaha, agasangira Yesu akemera akabana natwa. Mugabo akazaratwigisha ati burya rero bana banje, uko byogenda kose iyi si irimo ibishuko byinshi, itonde, genda neza, mureke ubusambanyi, mureke kuboregwa, mureke kubesha, mureke kubeshira abandi, mureke kwiba, mureke ibyaha, mumurikire, mwumve ijambo ry'Imana yinkuye mu ijuru kugira namamaze ubutumwa bwiza mu babana beza. Abazonyizera bose nzobana nabo. Murumva rero urukundo rw'Imana. Haleluya, amen. Murumva rero urukundo rw'Imana, izi ntege nke tubamo, izi ngorane turimo mu isi, izi Satani iri ngaha mu isi ukuntu ari mbi, ariko Imana yaduhaye ubwenge ngo tubukontorore neza. None nyimba twumvise aya majambo, si cyo gituma dukwiye kuvuga tuti reka ndeke kugendera mu ngeso mbi za Satani, ahubwo ngendere nkurikira Imana, ngendane n'Imana. Haleluya, amen. Bana b'Imana rero, dukunda Imana, twubaha Imana. Imana ni rugira byose, Imana ni munyakigongwe, irazi ingorane turimo ngaha mu isi. Igihe cyose mu gitondo yiyegereze ati mwami wanje, Mana yanje, gaba ngiye kurenga umuryango, ngiye kuyerera, ngiye kuja mu bikorwa bitandukanye, urabana nanje, urandinda umwasi Satani n'abadayimoni, urandinda ibishuko ibyo aribyo byose, ume kugendera mu nzira yawe nziza. Imana rero ntiguheza ngo gutererane. Niyo ugiye mu kigare cy'abandi bantu bariko barapanga inabi, umutima uragaruka ati mu gitondo ko nasenze, ko Imana itarikira iremera ko nja muri ibi bintu, byaba byiza ukabahanura ati nyabuna muri mu nzira mbi, nimureke inzira y'ibyaha, nimureke inzira mbi, ahubwo nimuze dukurikira Imana. Nubwo tugiye guhemuka, ibi bintu nitwanabyiba cyangwa ubu buhemu ndiko ndakora, ko atamyaka 100 nzobimaramwo kukima memuka. Rero umuntu akigarura, akagarura n'abagenzi we. Imana iduhe gutangura cyane, kandi Imana ikomeze tugwize ku imbabazi zayo. Aha turabandanya tugiye ku 13, haravuga ngo imbabazi z'umuntu zerekeye
mugenzi we. Imbabazi z'umuntu zerekeye mugenzi we, murazi ko hari igihe ducumurana ko n'abagenzi bacu tukababariranira, ariko imbabazi z'umukama zerekeye igifise umubiri cyose, arahanura, akarera, akigisha kandi akagarura nk'uko umwungere abigira. Aleluya, amen. Umuntu iyo acumuranye ko n'uwundi, iyo ari umuntu w'umunyakigongwe cyangwa ari umuntu azi amabwirizwa z'Imana, aragenda kwa mugenzi we akamusaba imbabazi, hama akazimugirira. Ariko kenshi dushobora kuvuga ngo twahanye imbabazi harimo n'uburyarya. Mugabo ngo Imana yo, imbabazi z'Imana zigwa kuba ari we wese, nta mupaka zigira. Mugabo urasanga zipora ngo naka ngo jara ngo naho byomera gute, abandi ugaca usanga ngo nakumva yaje ntuzohagere. Ugasanga umuntu ariko aravuga ngo no kumva yaje nukuza turavuga tuziga, kuko buraca bugacana yandi. Warasuzuguye umuntu ugasanga hirya y'ejo yakurenze, ari ahantu utona uwo nipfuza no kumukora mu ntoke bikakugora canke ntibikunde. Rero imbabazi z'abantu n'iz'abantu, ariko imbabazi z'Imana wowe ntiwishimira imbabazi z'abantu, ariko wishimira imbabazi z'Imana. Aleluya, amen. Imbabazi z'Imana, Imana ni inyembabazi. Umukama Yezu aradukunda cyane, n'ikimenyamenya yaremeye, aratukwa, arakubitwa, aramaramazwa, aremera, arabambwa kubera twebwe. None rero izo mbabazi Yezu Kristo yatugiriye kugira yemere kwitangira umwana w'umuntu ni imbabazi nyinshi cyane. Maze rero ijambo rikavuga ngo ararera, arigisha, araragira. Mbega umwungeri yaragiye inka araziragira neza, akazishora hari amazi meza. Mbega umwungere mwiza yitwararika intama ziwe, yitwararika mbese yitwararika ibitungwa byiwe. Rero n'Imana nubwo tugenda mu ntege nke cyangwa tuyitera akagere, Imana iradukunda, Imana iratwitwararika cyane. Haleluya. Imana ngo iraturagira, Imana ngo iratwigisha abana b'Imana. N'ubu nicyo gituma hari Bibiliya, nicyo gituma kuba gatolika dufise amarozari s'abagatolika bayafise n'abaki aba bagiye biyonkora ku idini ya gatolika, abo kwa Ruteri, nyuma abo kwa Ruteri, murantunga nabibagiye. Kubera hari umukecuru wabi imbere yanje, kumbe nabonye ishapure mu modoka yiwe, ti ugira ishapure ngo turayivuga. Nabo rero nasanze bavuga ishapure nk'uku kwaje abametodiste kamana abametodiste. Rero Imana irigisha, iratwigisha kugira tumenye gusenga. Iyo uzi gusenga wubahana mugenzi wawe, mugenzi wawe agucumuyeko uramubabarira, ukamugirira imbabazi. Ariko imbabazi z'abantu ni imbabazi z'abantu, mugabo imbabazi z'Imana zirarenze. Bana b'Imana, ntiwopfa kubabarira uwakwibye cyangwa upfa kubabarira uwakwiciye umuntu. Mugabo Imana yoyo ivuga iti nawe ufise ibyaha bisa gute, warishe intara y'abantu yose, iyi ngo ndakugirira imbabazi. Rero ariko ntituze gusaba imbabazi Imana uko turi mu bicumuro, kuko umwanya wo kuba mu bicumuro ushobora gupfa utaranagenda ku Mana ngusaba imbabazi utaraja mu ntebe ya penetesiya cyangwa kubonana n'abapasiteri.
ikiza nuko twama twiteguye tukareka ibyaha ahubwo tukigishanya urukundo tukigishanya kugiranira imbabazi. Reka tubandanye n'akarongo ka nyuma kavuga ngo agirira imbabazi abitwararika indero n'abahurumbira ingingo ziwe. Kwanza aka karongo ka nyuma karabisiguye. Imana igirira imbabazi abitwararika amabwirizwa yayo. Imana igirira imbabazi abitwararika indero nziza. Iyo umubyeyi afise abana arabarera, dufate umubyeyi afise abana babiri canke afise abana dufate 5, ugasanga hariho mu mwana umwe indero iramunaniye, canke se umubyeyi afise nk'abana 10 ugasanga umwana umwe indero wapi, canke se ugasanga abana 3 nta ndero, ugasanga mbese hariho bamwe bahora usanga banavuga ati urya ntazi kurera ntagize iki, ariko umubyeyi arashobora kuba azi kurera agerageza kurera abana, mugabo abana bakamubera ugwedengwe, bakamubera abana batumva. Rero umukama nawe aretwitwararika kuturera neza kandi arakunda abumva canke abakurikira indero aduha. Ukurikiye indero umukama guha uri umwana mwiza imbere y'Imana. Mugabo wase indero umukama guha ubwo nyene wahisemo kuba umwana w'ikirara, umwana w'ikiyangazi. Na wa mwana w'ikirara yaragiye arayerera yarikuye kuri se, bimukomeranye aragaruka kwa se. Ariko ujya mwana umunezero dufise nuko atapfiriye muri za ngurube canke atapfiriye kuri wa mubose, kuko iyo aza gupfira kujya mu bose yakorera ntabwo yari kubona ijuru, yari kuja gihonomo kuko yari gupfira mu byaha. Ariko kubera ko yigaruye akagaruka kwa papa wiwe kumusaba imbabazi, byatumye ujya mwana n'Imana, kuko yavuga ati nzogenda kwa papa ndamusaba imbabazi ndamubwire ko namucumuyeko kandi nacumuye no ku Mana nkacumura no kuri data. Rero twige guca bugufi, twige kumva ijwi ry'Imana, twige kubaha Imana, tureke kugendera mu byaha kugira umukama Imana ikomeze twishimire. Tuze tubane na Yezu mwijuru. Umukama Imana bahezagire cyane, mwarahezagiwe n'Imana. Kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen.